Tau fakatapu kotoa pē, fakatapu atu pē mei he fale ni, hoko atu pē muʻa ʻetau kalasi Loma. Tohi Loma, ko e uike hono nima eni, pea tau sio ai ki he Loma vahe 8. ʻIa, kapau ko e tohi Loma ʻoku hangē ko e tuʻu ʻa moʻunga ʻEvalesi, moʻunga māʻolunga taha ko māmani, ko Loma vahe 8, tumuʻaki ia moʻunga. Taha eni e ngaahi vahe ʻoku ou fanongo maʻu pē au ia, lahi hono uki mai ki he ako maʻuloto kotoa e vahe ko eni. ʻOku lau ʻe ʻAkositaine ko e vahe ko eni ko e kotoa ia, talanoa kakato ia moʻui ko ē ʻa e Kalisitiane. Vahe 8. Ka ko e tatafe ʻetau fononga mai ko ē meia Loma ʻuluaki ki Loma vahe 7. ʻA ia ko e ʻuluaki ki he tolu, ne hanga ʻo fakamahino mai ʻoku halaia e taha kotoa pē ʻi he ʻao. ʻIkai ke ʻi ai ha taha, ʻikai ke ʻi ai ha faikehekehe, tōnounou kotoa pē ʻi he ʻao. Loma vahe 3 ki he vahe 4, ne talamai kiate kitautolu ko hotau fakatonuhia, ʻoku tau maʻu foaki pē tuʻunga ʻi heʻetau tui ʻo ʻikai ko ʻetau ngāue. ʻA ia ʻoku talanoa ai ki he hanga ʻe Tēvita ʻo fakamonūʻia e tokotaha, ʻikai lauhia ki ai e ʻOtua, pe kuo ʻufiʻufi ʻene ngaahi ʻao, ʻikai kau ai ha ngāue. Ko Loma vahe 5 leva veesi 7, tau sio ki ai, ʻa ia ki he vahe 7 kātaki. Kuo fakahoko kitautolu kia Kalaisi ʻo sino taha pē mo ia. ʻA ia naʻa tau sio he vahe 5, ko e talangataʻa e tokotaha, hū mai angahala, talangofua kia Kalaisi, hū mai e fakatonuhia kiate kitautolu. Tau hiki mai mei he vahe 6, kuo tau sino taha leva mo Kalaisi, kaungā pekia, kaungā telio, kaungā toetuʻu mo ia ke tau fai ʻaki ʻa e moʻui foʻou. Tau hiki mai ki he vahe 7, naʻa tau sio ki ai he uike kuo ʻosi. Mahino leva ko e fuʻu feinga tau ia ʻoku hoko ʻiate kitautolu, koeʻuhi ʻi hotau ʻatamai, ʻoku tau ʻilo ʻe kitautolu e lao ʻo e ʻOtua pea tau fakaʻamu ke tau moʻui ʻaki. Tau sio tautolu ko hotau sino, hotau kanomate, ʻoku ʻi ai e lao kehe ia ʻoku ngāue ai. ʻA ia ʻoku ne taʻofi tuʻu ʻe ia ki he meʻa ko ē ʻoku tau ʻilo, ʻo ʻikai ko ē ke tau lava kitautolu ʻo fai ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau fie fai. Ka tau fai tautolu e kovi ko ē ʻikai ke tau fie fai. Naʻe aʻu ko ē ki he fakaʻosinga ko ē vahe 7, tangi hake ʻa Paula ki he ʻOtua, toki malaʻia ka ko Kiki. Ko hai te ne fakahaofi au mei he sino ʻoku ʻi ai ʻa e mate? ʻOku kamata leva Loma vahe 8 ʻaki e ngaahi kupuʻi lea mahuʻinga ko ē. Ko ia, ʻi he tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ha momoʻi fakahalaia ʻo e kakai ʻia Kalaisi Sīsū. Taha eni e kupuʻi lea mahuʻinga pē ʻoku totonu ke toutou fakaongo maʻu pē ʻi hotau ʻatamai, ʻa kotoa pē he ʻoku ʻikai tuku e feinga kovi ʻa Sētane. ʻOku manatuʻi ko e hingoa foki ʻo Sētane ko e tukuaki ia ʻo e kakai kotoa pē. Ko ʻene ngāue naʻe fai ko e haʻu ʻo tukuaki koviʻi kitautolu. Ne haʻu ʻo fai hotau fakahalaia. Totonu ke tau lea ʻaki ʻa Loma vahe 8. Moʻoni pē naʻa tau halaia, tau ngaahi angahala. Pea moʻoni pē ʻoku kei nofo pē ʻi hotau kanomate ʻa e angahala. Ka ko e meʻa ʻia Kalaisi, ko e meʻa ʻi heʻetau sino taha mo Kalaisi, ʻoku ʻikai ha momoʻi fakahalaia. ʻA ia, kalasi ko eni tau feinga ke tau fonongaʻi e vahaʻa fononga lalahi ʻe fā, takimamata ai kitautolu ki he ʻuhinga hono lau ʻe Sangata ʻOkositaine ʻo Loma vahe 8, ko e talanoa kakato ia ʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻA ia, kamata pē ia mei he teke tanupou ʻa māmani. ʻOsi toka tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ia ke fai hotau fakamoʻui. Fononga ai pē ia ʻo aʻu ki hotau fakalāngilangiʻi ko ē ʻoku teu ke fai, ʻoku ʻene ke fakahā mai ʻo ʻai ʻiate kitautolu. Talanoa ki heʻetau ngaahi mamahi ko ē ʻoku tau fekuki mo ia lolotonga ni, tau kaungā ʻea, tau kaungā mamahi mo Kalaisi. ʻA ia ko e fakakaukau fakalūkufua ko e kakato ia e talanoa e fononga ʻa e Kalisitiane. Toka tuʻutuʻuni ia ke fakatonuhia, pea ui ia, pea fakamāʻoniʻoniʻi ia, pea fakalāngilangiʻi ia, ka tau moʻua mamahi ʻi lolotonga ni, pea talamai, ngāue e meʻa kotoa pē, kau ai pē ʻetau ngaahi mamahi mo ʻetau lelei, pea ke tau ʻasi hoko kia Kalaisi. Tuʻunuku mai kiate kitautolu e lāngilangi lahi mo mamafa. ʻOku ʻikai ke ala fakatatau ki he ngaahi mamahi ia ʻa eni ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he lolotonga ni. Hono fakatangaʻi kitautolu, fakamamahiʻi kitautolu, koeʻuhi ke tau tui e folofola hotau ʻOtua. ʻIkai ke ala fakatatau ia, ko e fuʻu lāngilangi lahi mo mamafa mo mahuʻinga, ʻoku ʻene ke fakahā ʻiate kitautolu. ʻA ia, ʻoku tau kei tatali ki he lāngilangi ko ia, ʻaki ʻetau kātaki. Ko ia, ko e tatafe ko ē talanoa Loma vahe 1, vahe 8, veesi 1 ki he 17, ʻikai ke ʻi ai ha taha momoʻi fakahalaia maʻatautolu. Ko e tafe talanoa, fakamatala ʻa Paula ki he makatuʻunga fakalao. ʻOku ʻuhinga ia ʻa e pehē, ʻoku ʻikai ha momoʻi fakahalaia ʻiate kitautolu, ʻoku ʻoku ʻia Kalaisi, ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi. Mo e ngāue ʻa e Laumālie. ʻA ia ko e ongo meʻa mahuʻinga ʻe ua, talanoa ki ai ʻa Paula heni, tau tuʻu ʻia Kalaisi, tau ngāue ʻa e Laumālie ʻo tuʻa ʻiate kitautolu. ʻO hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe fakahalaia ai kitautolu, he ko e anga ia, ko e ngaahi nāunau ia, ʻetau fakatonuhia ko ia ʻia Kalaisi, tau sino taha mo Kalaisi, tau tuʻu ʻia Kalaisi, pea ngāue ʻiate kitautolu ʻa e Laumālie. ʻA ia, ko e makatuʻunga fakalao ko ē ʻo e ʻikai ha toe fakahalaia. Veesi ʻuluaki ki he 4 vahe 8. Ko ia, ʻi he tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ha momoʻi fakahalaia ʻa e kakai ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e lao ʻa e Laumālie ko e moʻuiʻanga. Fakatauʻatāina koe mei he lao ʻa e angahala mo e mate, ʻi hoʻo tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. He ko e meʻa naʻe ʻikai lava ʻe he lao, ko ʻene vaivai, koeʻuhi ko e kakano, ne lava ʻe he ʻOtua. ʻI heʻene fekau mai hono ʻAlo ʻoʻona ʻi he tatau ʻo e kakano angahalaʻia. Pea mo feilaulau he angahala, ʻo ne hifo ai ʻa e angahala mei heʻene pule ʻi he kakano. Koeʻuhi ke fakakakato ʻa e meʻa ʻoku ʻeke ʻe he lao ʻiate kitautolu, ʻa kitautolu ʻoku ʻikai ke tau angimui ki he kakano, ka ki he Laumālie. ʻA ia ko e fakahalaia, ko e tuʻutuʻuni fakamaauʻanga ena ʻe fai kiate kitautolu kotoa pē koeʻuhi ko e kau faikehekehe, ko ʻetau fai angahala kotoa. Ko hono fakahā ia ʻe he fakamaau, ʻa ia ko e ʻOtua ʻoku fakamoʻui. Te halaia ki he hia ko ē naʻa te fai. ʻOku talamai ʻe Paula ē, kuo liliu e tuʻutuʻuni ko eni kiate kitautolu, ʻa e kakai ʻoku tui kia Kalaisi. Koeʻuhi, ko ha ʻuhinga lalahi ʻe ua. ʻUluaki, tau ʻia Kalaisi ʻo sino taha mo ia. ʻA ia ko kitautolu tui kia Kalaisi, kuo tau sino taha mo ia he tau ʻia Kalaisi. ʻA ia ʻo tau kaungā pekia, kaungā telio, kaungā toetuʻu mo Kalaisi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha ngāue ia ʻa e mate mo e angahala ʻe lava ke fai ki heʻetau moʻui. Ko hono ua, kuo hoko leva ʻene pekia ko ʻetau mate, tautea mate ʻetau ngaahi angahala, pea ko e talangofua ʻa Kalaisi, ko hotau māʻoniʻoniʻanga. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ou lau ko ē ki ai ʻetau himi, Sīsū ko ho taʻataʻa, pea mo hoʻo angatonu. Ko e ongo foʻi meʻa ʻe ua makatuʻunga ʻetau fakatonu. Taʻataʻa ʻo Kalaisi fufulu ai kitautolu, talangofua ko ē ʻa Kalaisi kuo hoko ko ʻetau talangofua, ʻetau māʻoniʻoni ʻa kitautolu. Pea ʻoku fai ai hotau liliu, ʻetau ʻāsili hoko ʻi he talangofua ko ē, ʻa ia ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi. ʻOku ʻikai lava ʻe he lao ke fakamoʻui kitautolu koeʻuhi naʻe fakavaivaiʻi ia ʻe he kakano. Manatuʻi naʻa tau sio ki ai he vahe 7, palopalema e lao, ʻoku lelei pē lao ia, sai ʻaupito, fakaʻofoʻofa e lao. Ka ʻoku ʻikai ke lava fakamoʻui kitautolu, koeʻuhi he nofo e angahala ʻi hotau kakano mate. Ko e taimi kotoa pē ʻoku lea mai e lao ʻoua ʻe manumanu, ʻa ia ko e foʻi meʻa foki naʻe ngāueʻaki ʻe Paula ʻi he fakatātā. ʻOku ala atu leva e angahala ʻoku nofo hotau kakano mate ʻo puke e foʻi lao lelei ko ia. ʻA ia ʻoku talamai ke ʻoua te tau manumanu. ʻO ne toki fakatupu he angahala ʻiate kitautolu ʻa e loto ke manumanu. ʻA ia, ʻoku haʻu maʻu pē lao lelei ia ʻo hoko ko ʻetau mateʻanga. Hoko ko e tupuʻanga ʻiate kitautolu. ʻA ia. Talanoa ʻa e konga ko eni ia. Ko e meʻa ko ia, ʻa ia ko e meʻa ia ko ē naʻe ʻikai lava ko ē he lao, kuo lava ʻe he ʻOtua. Meʻa leva naʻe fai ʻe he ʻOtua. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa Kalaisi ʻi he tatau hotau kakano angahala, ʻikai haʻane angahala. Ke ne hoko ia ko e feilaulau, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Pea koeʻuhi ko ʻene lava ko ē ke feilaulau ʻetau ngaahi angahala, ko ia ʻoku ne hanga ia ʻo fakahifo, fakavaivai e ngāue kovi ko ē ʻa e angahala ke fai ʻi hotau kakano. Koeʻuhi fakakakato leva ʻiate kitautolu ia ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻa e lao. Koeʻuhi ko e ʻomai ʻa e talangofua ʻa Kalaisi ʻetau talangofua. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau, ʻetau tuʻu ko ē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai makatuʻunga ʻetau ngāue lelei, ʻa ia naʻe fai he ʻaho ni pe ko e ʻaho kotoa pē, ʻoku ʻikai ha makatuʻunga pē. Ko ʻetau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku makatuʻunga he ngāue ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi maʻatautolu. Mahuʻinga ʻaupito ke fakatonga. ʻA ia ko e fakatātā ʻoku pehē, tau pehē, ʻoku ke tuʻu he fakamaauʻanga, koeʻuhi ko haʻo moʻua paʻanga ʻe 1 miliona. ʻA ia ʻoku ʻikai te ke lava koe ʻo totongi. Tuʻutuʻuni leva e fakamaau, tau halaia, ke halaia koeʻuhi ke moʻua, ʻoku ʻikai te ke lava ʻo totongi. Ka naʻe hopo mai ha tokotaha kehe ia, ʻo ne totongi ʻosi e moʻua. Ko ia, tuʻutuʻuni leva e fakamaau, kuo ʻikai ha fakahalaia. ʻA ia ko e moʻoni ia ko ē pē kuo ʻikai fakahalaia, kuo ʻikai ha momoʻi fakahalaia maʻatautolu ʻia Kalaisi. Koeʻuhi ko Kalaisi ʻoku ne totongi ʻosi hotau moʻua, pea ʻoku tau tuʻu tautolu ʻia Kalaisi. Lau ai kitautolu ko e kau tonuhia. Kuo ʻikai ke toe lava ke fakahalaia kitautolu. Ko e ʻuhinga ʻo Loma vahe 8 veesi 1. Naʻe moʻoni pē naʻe ʻi ai hotau moʻua, moʻoni pē mo ʻetau halaia, koeʻuhi ko ʻetau moʻua ko ia, kuo liliu e tuʻutuʻuni e fakamaau kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ha momoʻi fakahalanga. ʻA e kiʻi veesi ko ē, veesi 15 ki he veesi 5 ki he 13, fakamatala ʻo e tau aʻusia ko ē ʻa e fakatonu. He ko kinautolu ʻoku anga fakakakano, nau toka ki he ngaahi meʻa ʻa e kakano. Ka ko kinautolu ʻoku anga fakalaumālie, nau toka ki he ngaahi meʻa ʻa e laumālie. Ko e feinga ʻa e kakano, ko e koto mate ia, ko e feinga ʻa e laumālie, ko e koto moʻui mo melino. Koeʻuhi ko e feinga ʻa e kakano, ko e koto fakafili ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai te ne fakavaivai ia ki he lao ʻa e ʻOtua, seuke ʻoku ʻikai ʻaupito. Ka ko kinautolu ʻoku tuʻu he kakano, ʻoku ʻikai te nau lau ke fakahouhou. Ka ko kimoutolu, ʻoku ʻikai te mou tuʻu he kakano ka he laumālie. ʻO kapau ʻoku fale ʻiate kimoutolu e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai te ne maʻu e Laumālie ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai ʻoʻona e tokotaha ko ia. Pea ko eni, kapau ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa Kalaisi, tā kuo mate ʻa e sino koeʻuhi ko e angahala, ka ko e koto moʻui e laumālie koeʻuhi ko e māʻoniʻoni. ʻIo, kapau ʻoku fale ʻiate kimoutolu e Laumālie ʻo ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, pea tā ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, te ne ʻai ke moʻui ʻa e koto mate ʻo homou sino, koeʻuhi ko hono Laumālie ʻoku nofoʻia kimoutolu. Kapau ko ia, kāinga, tā ko e kakai moʻua kitaua, talaʻehai ko e moʻua ki he kakano ke tau moʻui fai ki he kakano. He kapau te mou moʻui fai ki he kakano, ko hono ʻalonga pē haʻamou mate. Ka kapau te mou fai ʻaki ʻa e Laumālie, ʻo ʻai ke mate e feinga kovi ʻa e sino, te mou moʻui. Ko e fakatonu ʻetau ʻEiki. Hiki leva ʻa Paula, ʻa e fakamatala ʻa Paula mei he makatuʻunga fakalao ko ē, makatuʻunga ai ʻa e ʻikai toe ʻi ai ha fakahalaia kiate kitautolu. Ne fakamatala eni ki he anga ʻetau aʻusia ʻa e tuʻunga ko e ʻikai ke ʻi ai ha fakahalaia kiate kitautolu. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e faʻahinga loto ʻe ua ʻoku ʻasi. Ko e tokotaha ē, ko e tokotaha ʻoku toka hono loto ki he ngaahi meʻa ʻa e kakano. ʻA e faʻahinga pehē ʻoku nau fehiʻa ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai lava ke nau fakahōifua ki he ʻOtua. Palu pē ʻoku nau ō pē nautolu ki he lotu, pehē ʻoku nau pasia ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke nau lava ʻe nautolu ia, koeʻuhi ko ʻenau taʻetui. Koeʻuhi ʻoku toka pē honau loto nautolu ki he ngaahi meʻa ko ē ʻa e kakano, ke nau ngāue, ke fakakaukau ia, ko e toka ko ē ki he kakano, fakakaukau pē ko hono kakano te ne lava ngāueʻi ʻaki hono fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke lava ke nau fakahōifua ai e ʻOtua, koeʻuhi ko e teʻeki ai ke nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pē eni ki he kau taʻetui. Ka ʻoku ʻi ai ha momeniti ʻo ʻeku moʻui ʻoku ou feinga ai ke fai ʻaki ʻeku moʻui ha feinga pē ʻaʻaku ke fakahōifua ki he ʻOtua. ʻIkai kau ai ʻa e fuʻu mālohi ko eni e Laumālie ʻoku ʻomi maʻatautolu heʻetau tui ʻia Kalaisi. Ka ʻoku moʻoni leva e lau ko eni ʻa ʻoku tuʻu ʻeku falala ki hoku kakano. ʻI heʻeku feinga ʻaʻaku ʻaki hoku kakano mo hoku ivi, fakahōifua ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tuʻu ia ʻi he ngāue ʻa e Laumālie, ke u kole ki he Laumālie ke ne ʻai ke mate e ngaahi holi kovi kotoa pē ʻa e kakano. Pea ne ʻomai ha mālohi kiate au ke u fai ʻaki e moʻui foʻou ko ē, ʻa ia ʻoku tau maʻu ʻia Kalaisi, ʻetau kaungā toetuʻu mo ia. Ka ʻoku ou lea ko e faʻahinga ʻoku toka honau loto ki he ngaahi meʻa laumālie, faʻahinga pehē, ʻoku nau maʻu ʻenautolu e moʻui mo e melino mei he ʻOtua, koeʻuhi he neongo ʻoku kei hā e angahala ʻenau moʻui, ka ʻoku nau fehiʻa kinautolu kei ʻasi ʻa e angahala ʻenau moʻui. Mahuʻinga e lau ko ena ʻi Loma vahe 8 veesi 9, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai te ne maʻu e Laumālie ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai te ne kau ʻe ia mo Kalaisi. ʻA ia, ʻoku ʻikai pehē ia ki he kau Kalisitiane taʻefakalaumālie mo e kau Kalisitiane fakalaumālie. Kau Kalisitiane fanauʻi foʻou mo e kau Kalisitiane taʻefanauʻi foʻou. Mole ke ʻomi. Kalisitiane kotoa pē ʻoku fanauʻi foʻou, Kalisitiane kotoa pē ʻoku fakalaumālie. Koeʻuhi he kuo pau ke ʻiate kitautolu ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku ne tala kiate kitautolu, fakamoʻoni ki hotau loto, ʻoku lava, kuo fakamolemole ʻetau ngaahi. Pea ʻoku ngāue e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu ke ʻomi e ʻilo pau ko e fānau kitautolu. ʻA ia, ko e Laumālie, pea ko e meʻa ke toki fiemaʻu pē pea te tui ki ai. He kapau ʻoku tau ʻia Kalaisi, ʻoku nofoʻia kitautolu ʻe he Laumālie maʻu ai pē. Ko Loma vahe 8 veesi 12 mo e 13, tuku mai e fekau ke tau fai, ke tau ʻai ke mate ʻa e ngaahi ngāue ʻa e sino ʻaki e Laumālie ke tau. Manatuʻi, fuʻu feinga tau ʻoku tau talanoa ki ai he vahe 7. ʻA e tau ʻa e Laumālie mo hotau kakano. Kuo ʻomai ʻe he ʻOtua hono Laumālie ke tau lava kitautolu ʻo ikunaʻi ʻaki e feinga kovi hotau kakano ʻiate kitautolu. Koeʻuhi ka tau fai e meʻa ko ē ʻoku tau loto ki ai. Lava ʻe he Laumālie ia ke ne ʻomai e mālohi ke tau ʻai ke mate e ngaahi holi kovi hotau kakano ʻiate kitautolu. Ka tau maʻu ivi ai ke tau fai e meʻa ko ē ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku hoko heʻetau sino taha mo Kalaisi, ʻOku lava ia ke tau tāmate. ʻO fou ʻi he mālohi ʻo e Laumālie, tau tāmateʻi e angahala ʻaki e mālohi ʻo e Laumālie. Pea ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku langaʻi hotau loto heʻetau tui kia Kalaisi, ko e ngaahi ngāue ʻa e Laumālie, ʻi heʻene hanga ʻo langaʻi ʻa e ngaahi ngāue lelei ko ē ʻoku tau fai. Koeʻuhi ʻoku tau lava ʻe tautolu he ivi ʻo e Laumālie ʻo ʻai ke mate, ʻo ʻai ke vaivai, ke ikunaʻi e ngaahi holi kovi ko ē. Sai, ko e liliu tuʻunga eni ʻoku hoko heʻetau moʻui, Loma vahe 8 veesi 14 ki he 17. ʻE ʻilonga kinautolu ʻoku takiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko kinautolu ia ʻa e ngaahi foha. Tala ʻe hai mou maʻu Laumālie anga pōpula, ke mou foki ki he manavahē. Ka naʻa mou maʻu Laumālie anga fakatamā, pea ʻi heʻetau ʻiate ia ʻoku tau kalanga, ʻApā Tamai. Laumālie ʻoku ne kaungā fakamoʻoni ʻe ia mo hotau laumālie ʻo pehē, fānau ʻa e ʻOtua. Ngā vau e fānau. Tā ko e ngaahi ʻea foki, ko e ngaahi ʻea ʻo e ʻOtua, pea kaungā ʻea mo Kalaisi. ʻO kapau ʻoku tau kaungā mamahi mo ia, ka tau kaungā hakeakiʻi. Ko e fōtone ʻo tau. ʻA ia, kinautolu kotoa pē ʻoku tataki ʻe he Laumālie, fānau ia. ʻIlonga e fānau ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ʻa e Laumālie fakamoʻoni ʻiate kitautolu, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ne tataki kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku ne tataki kitautolu ke tau ō maʻu pule, ko ʻene tataki kitautolu, ko ʻene fakaivia kitautolu, ke tau lava ai ke mate ngaahi holi kovi ʻo tau papani. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e pehē ai, ʻoku ʻikai ha moʻui fakaʻai. ʻA ia, piki mai ʻa Paula mei he fakamaauʻanga ki he fāmili. Tau hoko eni ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke tau maʻu ʻe tautolu ha laumālie fakapōpula. Ke tau haʻu ki he ʻOtua, ke tau toe foki ai, ke tau manavahē ki he ʻOtua. ʻIkai ke tau toe manavahē ki he ʻOtua. ʻOku tau ʻapasia ki he ʻOtua, ʻoku tau maʻu eni laumālie ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ohi kitautolu, ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau kalanga ki ai, ʻApā Tamai. ʻA ia ko hono ʻuhinga foki ke tau kalanga ʻApā Tamai. Tau moʻui lotu. Tau kole ki he Tamai, tau ui ki he Tamai, taimi kotoa pē, ngaahi meʻa kotoa pē, hoko ʻetau moʻui, tau ui ki ai koeʻuhi ko e Laumālie ʻiate kitautolu. ʻOku hanga ʻe he Laumālie ko ia ʻo ueʻi kitautolu, ke tau kole ki he Tamai, ke tau ngaahi meʻa, ko e fānau kitautolu. ʻA ia ko e ongo meʻa ʻe ua ʻoku hoko ai kiate kitautolu. He ngāue ko eni ʻa e Laumālie ʻoku fai kiate kitautolu, ʻene fakamoʻoni ko ē kiate kitautolu, ko e fānau kitautolu, ko e ʻuluaki, tau maʻu e ʻilo pau ko hotau fakamoʻui. ʻA ia ko manatu pē ʻe kau ako kimoutolu, mou ʻilo pau kapau te ke mate he ʻaho ni. Ko e pongipongi ko e tau manatu. Te ke ʻalu ki hēvani mo e taʻengata. Ke ʻilo pau fakamoʻui koeʻuhi, he fakamoʻoni Laumālie ʻiate kitautolu, ko e fānau kitautolu, ʻoku ʻi ai hotau tofiʻa, ko e fānau, ko e ʻea kitautolu ʻi he moʻui taʻengata fakataha mo Kalaisi. Ko e fakamoʻoni Laumālie, mo hotau laumālie, ko ʻetau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko ia, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ʻetau ʻilo pau ʻetau fakamoʻui ʻi he lahi ʻetau tui. Mole mamu. ʻOku makatuʻunga ʻetau ʻilo pau ʻetau maʻu e fakamoʻui, he kuo fakamoʻoni Laumālie ki hotau laumālie, kuo fai hotau fakamaʻa he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Laumālie ko e meʻa ko ē naʻe aʻusia ko ē, ʻa ia ko ʻaneafi ko e ʻaho 24 ia ʻo Mē, ko e taʻu 288 ko ē, ʻo e fanauʻi foʻou ko ē ʻa Sione Uēsilē. ʻA ia ko e fanauʻi foʻou ko ē ʻa Sione Uēsilē, ko ʻene ongoʻi e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa. ʻEne ongoʻi e fakamoʻoni ʻa e Laumālie ki hono laumālie, kuo fakamolemole ʻene ngaahi angahala, ʻa e angahala ʻa ia ko e angahala fakafoʻituitui, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo fakaʻatamai pē naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Ka kuo tau ʻilo eni ʻi hotau loto. Ko e pekia ko ē ʻa Kalaisi, naʻe ʻave e ngaahi angahala ʻaʻaku, moko. Tau ʻilo ko hono ua, tau ʻilo, ʻikai ngata pē tau ʻilo, tau ʻilo pau tau fakamoʻui, tau ʻilo, tau maʻu hotau tofiʻa ʻi he langi. He kapau leva ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua, pea tā ko e fale ʻalo kitautolu ʻo e Tuʻi ʻo. Ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tau kaungā ʻea ai mo Kalaisi, Loma vahe 8 veesi 17. Pea ʻi heʻetau kaungā ʻea mo Kalaisi, ʻoku tau kaungā mamahi ai foki mo Kalaisi he taimi ʻo e tangata. ʻA ia, ko e foʻi kakai ʻa e ʻaho ni kosipeli ko eni fakatuʻumālie ʻoku tala mai, ko ʻetau hoko ko ē ko e kaungā ʻea mo Kalaisi, ʻe fakatuʻumālie e meʻa kotoa. Tau sio ko ē ke pehē ʻa e faʻahinga lōsika ia ko eni maʻa ʻe Paula ʻi he fakamatala. ʻUhinga ʻetau kaungā ʻea mo Kalaisi, ʻuhinga e fakamoʻoni ʻa e Laumālie ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua, ʻo kaungā ʻea mo Kalaisi, ko e ke tau kaungā mamahi foki mo ia. ʻA ia, ko e lēsoni ko ē ʻoku tau maʻu mei Loma vahe 8, veesi 1 ki he 17, ʻia Kalaisi, ʻoku fakatonuhia kitautolu. Tauʻatāina kitautolu ʻia Kalaisi, pea kuo tau maʻu ai ʻa e mālohi ʻo e Laumālie. He kuo ohi kitautolu ko e fale ʻalo. Pea ko hotau tuʻunga foʻou ia. ʻA ia ko hoto tuʻunga ē, manatuʻi, ʻikai ke kumi tuʻunga maʻu pē ʻaho ni ke tuʻunga māʻolunga. Ko hotau tuʻunga ē ʻa e ʻOtua koeʻuhi ke fakamoʻoni e Laumālie ki hotau laumālie, fakamolemole ʻetau ngaahi. Ko e tuʻunga foʻou ʻoku ʻi ai, kuo ohi kitautolu ko e fale ʻalo kitautolu. Pea ʻoku ne ueʻi kitautolu ʻaki hono Laumālie, ke tau lava talangofua, ke talangofua ki he ʻOtua. Sai, ʻoku ʻi ai mo e talanoa ko ē ʻi he veesi 18 ki he 27, ʻi he langilangi ko ē ʻoku ʻi ai ke ʻomi maʻatautolu, pea mo e mamahi ʻo hotau lolotonga moʻui. ʻA ia, ʻoku ongoʻi maʻu pē ʻe Paula, neongo ʻene ongo mālie e talanoa ʻetau fakamoʻui ʻia Kalaisi, ʻetau maʻu ko eni e fakatonuhia pea ʻikai ha momoʻi fakahala ia. ʻOku ongo mālie kiate kitautolu. Ka ʻoku tau ongoʻi ʻe kitautolu, tau aʻusia ko ē ʻe tautolu he ʻaho kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa fakamamahi ʻoku fai kiate kitautolu, ko e ke tau tuʻu he folofola. Kapau ʻoku ʻikai ia, tau ongoʻi e fakaʻau ke popo ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻetau moʻui heni, tau ongoʻi fakaʻau pē ke popo, fakaʻau pē ke tau motuʻa, ke ʻosi hotau ivi, ngana hotau ʻulu, ngana hotau nifo, tapu mo kimoutolu, kae kehe. Tau lau mai ko e ngaahi mamahi ko ia, ʻoku ʻikai ala fakatatau ai ki he langilangi mamafa ko ē ʻoku ʻeni ke fakaeʻa ʻo ʻai ʻiate kitautolu. ʻOku lau ki he veesi 18 ki he 21, seuke, ʻoku te pehē, ko e ngaahi mamahi ʻo e taimi ni ʻoku ʻikai kākunga ia ke tatau mo e langilangi ʻoku ʻeni ke fakaeʻa mai ʻo ʻai ʻiate kitautolu. ʻIo, ko e ʻamanaki tuʻa natula ʻoku ne kovi tali ke fakaeʻa ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. He naʻe fakamoʻulaloa ʻa natula ki he muna, ka talaʻehai ko hono loto. Ka koeʻuhi pē ko ia naʻa ne fai ʻa e fakamoʻulaloa. Ka naʻe tuku ke ne ʻamanaki pē ʻo pehē, naʻa mo ia ʻa natula, faifai, fakaʻataʻatā mei heʻene pōpula ki he hauhau. ʻO fakahoko ia ʻi he tauʻatāina fakalangi ʻo e fānau ʻa e. ʻA ia, ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, ʻikai pē, ʻikai, ē? ʻIkai ke ala fakatatau e mamahi, e langilangi, naʻa mo natula, ke tō ʻeaki mo natula, naʻe fakamoʻulaloa mo natula ia ki he popo mo e ʻauha. Kae ʻoua, kuo fai hotau fakatauʻatāina, kuo huhuʻi kitautolu, kuo fakahā ʻiate kitautolu, langilangi ko ē ʻoku ʻeni ke ʻomai ʻai ʻiate kitautolu. ʻIkai ke fakasiʻisiʻi ʻe Paula ʻetau ngaahi mamahi, ka ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatā lahi mai ʻa e langilangi ko ē ʻoku ʻeni kiate kitautolu. ʻA ia ko ʻene ʻamanaki ke tau fiefia. Kiʻi mamahi ko eni, mahalo pē ʻoku tau fiefia. Taʻu ʻe 65, taʻu ʻe 75, taʻu ʻe 85, pe taʻu ʻe 97. Nounou pē, siʻisiʻi pē. Fakatatau ia ki he langilangi taʻengata ʻoku ʻeni ke fakahā ʻiate kitautolu. Ē, ʻoku ou ʻilo, ʻi he vahe veesi 18 ia, ko e mamahi ʻo e lolotonga ni ʻe ʻikai ala fakatatau ai ki he langilangi ʻoku ʻeni ke fakaeʻa mai ʻo ʻai ʻiate kitautolu. ʻA ia, ʻoku lau ko e fakasiʻisiʻi ʻe Paula ʻetau ngaahi mamahi, fakaʻatā lahi mai langilangi ʻoku ʻeni ke. ʻE fakamatala ki he fetōʻeaki ko eni ʻa natula, lolotonga ʻetau tatali ko ē ki he huhuʻi. ʻA ia ko e veesi konga ko e hā, ʻa ia ko e veesi 19 ia ki he 22. ʻA ia ko e ʻuhinga fetōʻeaki ʻa natula ʻa eni ʻoku fakamatala ko ē. 19. Ne ʻuhinga e fetōʻeaki ʻa natula, koeʻuhi, ko e talangataʻa ko ē ʻa ʻĀtama, ʻo ne fakamalaʻia ai e meʻa fakatupu kotoa pē, fakamoʻulaloa ai ʻa natula ki he ʻauha. ʻA ia ko e fakamalaʻia ko ia, naʻe fai ia ʻe Sēnesi vahe 3, pea ne kāpui kotoa e ʻunivēsi, tatau pē pe ko e hā e lahi e ʻunivēsi ko eni. Nau moʻua kotoa pē meʻa ko eni, fakamoʻulaloa kotoa ki he ʻauha. ʻA ia ʻoku ʻalu e meʻa kotoa pē ki he ʻauha. ʻAlu e meʻa kotoa pē ke ʻosi, ke tupu, ke vela, ʻo vai, ke meʻa kotoa ʻamanaki ai. Koeʻuhi ko e fakatupu ē ko eni ʻe ʻauha ia. Kae ʻomai e fakatupu foʻou ia ke tau nofo. Ko ia, ʻoku tau fetōʻeaki foki mo kitautolu ʻoku ʻia Kalaisi. Ko e ngaahi pē ʻi natula, fetōʻeaki, ʻoku tau fetōʻeaki mo kitautolu, tau moʻua mamahi mo kitautolu, veesi 22 ki he 25. Seuke. Tau lau ʻilo pē ʻoku fai ʻo aʻu ki he taimi ni ʻa e fetōʻeaki mo langā ʻa natula kātoa. He talaʻehai ko ia pē, ʻa naʻa mo kitaua neongo ʻoku ta maʻu ʻa e fuatapu ʻo e Laumālie, ka ʻoku ta toe loto kitaua foki he tatali e fakakakato ʻo e lotu. ʻA ia ko e huhuʻi ʻo hotau sino. Ko e ʻamanaki pē kitautolu, ka ʻoka kuo hā ʻete ʻamanaki, ʻoku ʻikai ke toe ʻamanaki. He ka ko ha meʻa ʻoku sio ki ai ha taha, Fēfē ai haʻane kei ʻamanaki? Pea kapau ko e meʻa ʻoku ʻikai te tau sio ki ai, ʻa ia ʻoku tau ʻamanaki ki ai, ka ʻoku tau tatali ki ai ʻakiʻaki. Folofola tonu hotau ʻEiki, ʻa e taipeli, tau toʻo loto foki mo kitautolu. ʻOku ʻi Kalaisi, lolotonga ʻetau tatali ke huhuʻi hotau sino. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku toe, ko e huhuʻi hotau sino. ʻOku huhuʻi hotau laumālie, tau pē ke huhuʻi hotau sino. Ke ʻomai e sino toetuʻu ko ē ʻoku palōmesi mai ʻe he ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻa e sino tatau mo langilangi, tatau mo Kalaisi. ʻA ia ʻoku talamai ʻe ʻuluaki Sione vahe 3, ka tau ka mamata ki he ʻEiki, te tau liliu ʻo tatau mo. Ko e meʻa lahi ʻaupito. He kuo pau ke huhuʻi hotau sino, ʻo ʻomi hotau sino toetuʻu fakalaumālie. ʻA ia, ko e pekia ʻaki ʻetau ʻalu hoto laumālie, kae toka hoto sino ʻi fonualoto. Ko e toetuʻu, ʻo fokotuʻu, fakatoetuʻu hoto laumālie, hoto sino fakalaumālie ke fetaulaki hoto laumālie, ke te hoko ai ko e tangata sino fakalaumālie. Ke te nofo ʻaki ia ʻi he fakatupu foʻou. Ko ia, tau tatali ki ai e kātaki, tau nofo ʻamanaki ai, ʻikai ha ʻamanaki kuo tau mamata ki ai, pe tau ʻikai ke ko e ʻamanaki ia. Tau ʻamanaki kitautolu ki he meʻa ʻoku teʻeki ke tau aʻusia. ʻA e huhuʻi hotau sino, ko ia, ʻoku tau tatali ki ai ʻakiʻaki. Sai, ʻoku ʻi ai leva e tokoni ʻa e Laumālie ʻoku fai kiate kitautolu heʻetau vaivai, Loma vahe 8, veesi 26 ki he 27. Pea foki ko e Laumālie ʻoku ne tokoniʻi ʻeta vaivai ʻo pehē, ʻoku ʻikai te ta ʻilo pe ko e hā te ta lotua ke hoa mo ʻeta faingataʻa. Ko e Laumālie ʻoku ne ʻuʻupekina ia kitaua ʻaki e ngaahi toʻe ʻoku ʻikai faʻa fakamatala. Ko ia ʻoku ne hakule ʻa e loto, ʻoku ne meaʻi ʻa e meʻa ʻoku feinga ki ai e Laumālie, koeʻuhi ʻoku fai ʻi he funga finangalo ʻo e ʻOtua ʻi he ʻuʻupekina ʻa e kakai. Ko e folofola tonu hotau ʻEiki. ʻA ia, ʻoku tokoniʻi ʻe he Laumālie kitautolu ʻi heʻetau vaivai mo ʻetau ngaahi mamahi. Meʻa ko ē ʻoku lea ki ai e veesi 26. Pehē foki, Laumālie ʻoku ne tokoniʻi ʻetau vaivai. Pea te tau ʻilo pe ko e hā te tau lotua he taimi ʻetau mamahi. Manatuʻi, faingataʻa pe ko e hā te tau lotu ke fakamoʻui. Ke tau tatali ki he ʻOtua, ke tau faʻa ʻilo ko e hā e mamahi naʻe moʻui. Tau ʻuʻupekina kitautolu ʻe he Laumālie ʻaki e ngaahi toʻe taʻemafaʻa fakamatala. Pea ko ʻetau Tamai, ʻa ia ko ē ʻoku ne hakule hotau loto, ʻoku ne ʻafioʻi ʻe ia ʻa e fakakaukau ʻa e Laumālie, ʻoku ne ongona ʻa e ʻuʻupekina kitautolu ʻe he Laumālie, ʻoku ne fai hotau ʻuʻupekina fakatatau ki he finangalo ʻo e Tamai. ʻA ia, ko e fakakaukau maʻu pē au ki ai pe ʻoku anga fēfē hono ʻuʻupekina ʻe he Laumālie pau pē. ʻOku ou tui, ʻoku pehē ni e loto ʻa e Laumālie. Mai, ko ena ʻoku fai ʻene lotu, ʻoku ʻikai te ne ʻilo ia pe ko e hā koā e meʻa ʻoku ne kole, ka ko e ʻai muʻa ʻene meʻa ke ʻalu ki hē. ʻAi ʻoku hanga ia ʻo fakatonuhekina, fakatatau ki he finangalo. Tau fakatātā ki pē, ka tau lava fakatātā ʻo ne sio ki he feinga, manatuʻi e feinga fakakivalevale, ko e ke tau, ko e ke nau lava ko e lea mai. ʻE ko nau tangi. Tangi pē ko e ke lava puʻaki ha lea. He ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne fiemaʻu. Ko e feinga ke tala ʻene fiemaʻu, ko e ke tau ʻilo, ko e ke ʻilo, ko e ke, ko ʻene tangi ko ē ʻa e tamasiʻi ko ē. ʻI he taimi ʻoku ne fiekaia, ko e fieinua, ko e fiemohea, ko e mokosia. Ko e tangi ko ia, ʻoku ʻilo pē ʻene faʻē. Mahino pē ki heʻene faʻē ʻa e meʻa ko ē ʻoku ne fakaʻamu ki ai. ʻE tatau tofu pē mo e fakakaukau ko ē. Hono ʻuʻupekina kitautolu ʻe he Laumālie taimi ʻetau vaivai. ʻOku ʻikai ke tau faʻa lava tautolu ʻo lotua ʻetau ngaahi faingataʻa, ke tau ʻilo pe ko e hā koā e meʻa te tau lotua. Hanga ʻe he Laumālie ʻo ʻuʻupekina. ʻA ia, ko e lēsoni ko ē mei he kiʻi konga ko eni. Loma vahe 8, pea ko e veesi 18 ki he 27. Moʻoni ʻaupito ʻetau fekuki mo e ngaahi mamahi ʻi lolotonga ni, ka ʻoku fakataimi pē. Fakataimi pē ngaahi mamahi. Pea ʻoku ʻikai ke ala fakatatau ai ki he langilangi mamafa mo mahuʻinga ʻoku ʻi ai ke fakahā mai ke tau ʻinasi ai ʻia Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke tau fai tokotaha hotau ngaahi mamahi. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻilo. He ʻoku toʻe hake ʻa e Laumālie fakataha mo kitautolu, maʻatautolu. Ko e pehē veesi 28 ki he 30 ki he ʻofa taʻemamotu ʻa e ʻOtua. Veesi 28 ki he 30, Loma vahe 8, kae ʻumaʻā ʻoku tau ʻilo, ʻilonga ʻa e kakai ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. He ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. He ko kinautolu naʻa ne tokameaʻi, naʻa ne tokatuʻutuʻuni foki ke nau hokosi ʻa e ʻīmisi ʻo hono ʻAlo. Koeʻuhi ke ne taʻokete ki he tehina tokolahi. Pea ko kinautolu naʻa ne tokatuʻutuʻuni, naʻa ne ui foki mo kinautolu. Pea ko kinautolu naʻa ne ui, naʻa ne fakatonuhiaʻi foki mo kinautolu. Pea ko kinautolu naʻa ne fakatonuhiaʻi, fakalāngilangiʻi foki. Sai, ʻe folofola tonu hotau ʻEiki, taʻe pehē tau. Ka taha eni e kiʻi konga Loma vahe 8, ʻoku maheni mo e kakai. ʻOku ke mahino kiate kinautolu pe ko e hā koā e ʻuhinga ʻeni. ʻA ia, ko e Loma vahe 8 veesi 2, ʻoku tau ʻilo, ko kinautolu ʻofa ki he ʻOtua, ngāue meʻa kotoa pē maʻana lelei. ʻA kinautolu kuo ui fakatatau ki he. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ne ʻuhinga ki ai, ʻoku ʻikai ke ne tala mai ʻoku lelei pē ʻa e meʻa kotoa pē kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke ne tala mai ʻe hoko e meʻa kotoa pē ko e lelei. ʻIkai ke ne tala mai ko e meʻa ko ē ʻe hoko kiate kitautolu ko e lelei kotoa pē. ʻE hoko mo e ngaahi mamahi. Ka ʻoku ne tala mai kiate kitautolu, ko e meʻa lelei, ʻe puke kanisā, ko e hā e faʻahinga mahaki fakamate. ʻOku ʻikai ko e meʻa lelei, ka lau ʻi kovi kita taha, tā kita taha, ko e te tuʻu e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai holomui ʻa Paula pe te ne fakasiʻisiʻi ʻa e kovi, ʻa e fakamamahi, ʻa e ngaahi mamahi ko ē ʻoku tau fononga. ʻE ko e meʻa ke, ʻo, ko e meʻa kovi kanisā, ʻe. ʻOku tonu ke tau pehē, ko e meʻa fakamamahi, ʻoku kovi, faingataʻa, tau fehangahangai mo ia. ʻA ia, ko e ʻuhinga lau ko ena ʻa Paula, tau ʻilo ʻe tautolu, ʻofa ʻe tautolu, ka ko e meʻa lelei mamahi, ʻoku ʻikai ke tau fiefia pē kitautolu he mamahi, ko e mamahi. He ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Paula, Loma vahe 8 veesi 2, ʻoku ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē, ʻo kau ai pē ngaahi kovi mo e ngaahi mamahi hoko mai. Ke ne fakatupu ai ha lelei maʻa hono kakai ʻa kitautolu. Pea ko e lelei ʻoku ne ngāue ki ai, ʻoku tala mai pē. Ko e lelei ʻoku ne fakaʻamu ke tau aʻusia, ke tau aʻusia, ke tau ʻāsili hoko he ʻīmisi ʻo hono ʻAlo, ʻīmisi ʻo Kalaisi. ʻA ia ko e taumuʻa ko ē Loma vahe 8 veesi 8. ʻOku ʻikai ke ne fakafiemālie kitautolu he mamahi ke ne pehē mai sai pē mamahi. ʻOku ne tala mai, naʻa mo mamahi. Naʻa mo e faingataʻa ʻoku fou. ʻOku ngāue ai pē ʻOtua he lelei mo e kovi. Ke tau ʻāsili hoko ʻia Kalaisi. Sai, ko e veesi 29 ki he 30 ʻoku hangē kiate au ko e kiʻi seini koula ia ko e fakamoʻui. ʻE mo e seini ʻoku hoko pē, ē? ʻOku hoko pē, pē seini. Hangē ko e lau ʻa e veesi, ʻo kinautolu naʻa ne toka ʻafioʻi, naʻa ne toka tuʻutuʻuni foki ke nau hokosi ʻa e ʻīmisi ʻo hono ʻAlo. Pea ko kinautolu naʻa ne toka tuʻutuʻuni, naʻa ne ui foki. Pea ko kinautolu naʻa ne ui, naʻa ne fakatonuhia kinautolu. Pea ko kinautolu naʻa ne fakatonuhia, naʻa ne fakalāngilangi. ʻOku tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke toe ha motuhia ia mei he kamata e toka meaʻi, toka tuʻutuʻuni, toka meaʻi, toka ʻafioʻi, toka tuʻutuʻuni, pea ne ui, pea ne fakatonuhia, pea ne fakalāngilangi. ʻOku hokohoko ko ē ko e ngaahi foʻi liki ia e seini koula ko ē ʻetau fakamoʻui. Ē? Tau lau ko e seini koula eni halanga hotau fakamoʻui ʻia Kalaisi, he hangē ko e ngaahi foʻi liki ʻo e seini, ʻa e hokohoko pē ʻo ʻikai haʻane toe motuhia, toka ʻafioʻi, toka tuʻutuʻuni, ui, fakatonuhia, lāngilangi. Ē? ʻA ia, ʻoku pau ʻaupito, ʻaupito hotau fakalāngilangi. Fakatokangaʻi ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula heni, ko e ngaahi lea ʻe kuo hili, ngaahi lea, ngaahi meʻa, ʻa ia ko ʻene lea ʻaki eni ngaahi meʻa naʻe ʻosi hoko. He koeʻuhi kuo ʻosi kakato hotau fakamoʻui ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Ke toe pē eni ke tau aʻusia e ui hotau sino. Kuo ʻosi aʻusia hotau lāngilangi, ʻosi sio pē ʻOtua ia ʻo aʻu ki he fakalāngilangi ʻetau ʻafio mai. ʻA ia ko e ngaahi, ko e lea mahuʻinga ko eni ke tau vakai ki ai, ko e toka ʻafioʻi. ʻA ia ko e pehē ko e toka ʻafioʻi fakaʻatamai pē tapu mo e ʻOtua. ʻOku ʻuhinga e Tohi Tapu ki he toka ʻafioʻi tuʻunga he kovinānite foʻou ko ia ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku ne haʻi kitautolu ki he ʻOtua. Ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai kiate kitautolu pē naʻa ku ʻiloʻi koe kimuʻa he fatu ʻo māmani. Pe ko e tanupou ʻo māmani. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, naʻa ku fakapapauʻi ia ʻi heʻeku ʻofa. Kimuʻa he tanupou ʻo māmani. Fakapapauʻi ʻe he ʻOtua te ne fai kitautolu, ʻoku ʻuhinga ia ʻosi toka ʻafioʻi ʻa kitautolu teʻeki ke fatu kitautolu. Naʻe ʻikai leva toka tuʻutuʻuni, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ki he palani fakaʻotua ko ē hotau ʻEiki ke ngaohi kitautolu ke tau hoko kia Kalaisi. Ko e toka tuʻutuʻuni, ko e meʻa ʻoku ne tuʻutuʻuni te tau hoko ki ai. Pea ui leva kitautolu. Ui kitautolu fakafou he kosipeli, ke tau haʻu ai maʻu ai tui kia Kalaisi. Pea ko e tui ko ia, ʻoku fai ai hotau fakatonu. ʻA ia ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua, ʻoku tau tonuhia ʻo tuʻunga ʻataʻatā pē ʻi heʻetau tui kia Kalaisi. Fakalāngilangi leva kitautolu, ʻa ia ko ʻetau toetuʻu ia mei he mate. Mo tau fakahaohaoa, fakaʻaufuli ʻo tau hoko maʻa Kalaisi, ke tau hoko ʻo tatau tofu pē. Ka leva hono mahuʻinga e hokohoko e ngaahi fakakaukau ko eni, tau maʻu ai ʻa e ʻilo pau ʻo hotau, kuo fai hotau fakatonu. Ko e ʻuhinga kuo ʻosi tuʻu, naʻe toka tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua naʻe ʻikai ke pehē ia makatuʻunga hotau feinga. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne tau tuʻutuʻuni pea ne fai ʻeni ʻia Kalaisi. Kapau ʻoku makatuʻunga ʻetau fakatonuhia ʻiate kitautolu, mo ʻetau pīkitai ki he ʻOtua pea ʻe kau fakapapau mai heni ʻe Paula ʻa e hokohoko ko eni ʻo e founga fakamoʻui kitautolu ʻia Kalaisi. Ko e ʻOtua ʻoku ne pīkitai ke tau maʻu. ʻOku ʻomi fiemālie kitautolu ʻe he hokohoko ko eni. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai ʻia Loma. Veesi 25. Tokaʻafio, tokatuʻutuʻuni, ui, fakatonuhia, ngāue. He ʻikai ke lava hano fakamāvae kitautolu mei he ʻOtua. ʻIkai ke taʻe ko eni. Ko e ʻosi leva ʻa Paula ʻene talanoa ko ʻetau fakatonuhia, ʻikai ke ʻi ai ha halaia. ʻE, ne hanga leva ʻo ʻomai e ngaahi fehuʻi, ʻo tuʻu mai e ngaahi fehuʻi. Ka ko e meʻa ko ē, ʻikai ke, ʻa ia ko e fakakaukau, ko e ʻosi leva ʻa Paula ʻene talanoa ʻetau fakatonuhia, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha halaia. ʻA e ngaahi fehuʻi ʻe fai mai kiate kitautolu. ʻA ia ko e fakalāngilangi pē ʻoku ʻeni ke hā kiate kitautolu. Ko ia ʻoku tau maʻu kitautolu ʻilo pau ko ʻetau fakamoʻui. ʻUluaki kiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Loma vahe 8 veesi 31 ki he 33. Ko e hā ʻeta lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? ʻA, kapau ʻoku kau e ʻOtua maʻatautolu, ko e hā tuʻu, ko hai tuʻu ʻe taʻofi? Seuke, kapau naʻe ʻikai mamae ʻEne ʻAfio ki hono ʻAlo mo ka tukuange ia ke pekia koeʻuhi ko kitautolu pē, fēfē ʻene mamae ke foaki mai mo ia mei he ʻOtua? ʻA e mamahi, mo e faingofua ʻa e lelei, mo e foaki mai meʻa kotoa pē maʻatautolu, ke tau fiefia. Ko ia, kapau ʻoku kau mo kitautolu e ʻOtua, ko hai tuʻu ʻe taʻofi mai? Ko e fakamoʻoni ʻo e kau mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ko e kolosi ʻo Kalaisi. ʻA ia kapau ʻoku ke taʻepauʻia pe ʻoku kau e ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa, sio ki he kolosi ʻo Kalaisi. Ko ia, ʻe ʻikai te ne mamae ia hono ʻAlo he kolosi, ka ne foaki ʻe ia ia maʻatautolu kotoa pē, fēfē ʻene kei mamae ke foaki mai fakataha mo ia ʻa e meʻa kotoa pē ke moʻui taʻengata? Kapau ʻoku tau maʻu eni meʻaʻofa fungani taha ʻa e ʻOtua, tuʻunga ʻe totongi lahi taha ko ʻene ʻomi maʻatautolu, ʻoku pehē te ne kei taʻofi meiate kitautolu e fanga kiʻi meʻa iiki ʻoku tau faʻa fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke lava ke fakahalaia kitautolu. Loma vahe 8 veesi 33 ki he 34. Ko hai te ne talatalaaki e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? ʻA e ʻOtua koā, ʻa ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi kitautolu? Ko hai ʻe fakahalaia? Kalaisi koā, ʻa ia naʻa ne pekia maʻatautolu, kae ʻumaʻā ʻene toetuʻu, ʻa ia ʻoku ne nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻa ia foki ʻoku ne hūfekina kitautolu? Hai te ne lava ke tukuakiʻi kitautolu, fakatonu ʻetau ʻEiki ko Kalaisi. Hai te ne lava ke tukuakiʻi kitautolu kakai fili ʻa e ʻOtua ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi kitautolu. ʻIkai ke ne tukuakiʻi kitautolu, ko Sētane ia ʻoku ne fai ʻetau tukuakiʻi. Ka ko hai te ne fakahalaia kitautolu? Meʻa ni fakahalaia kitautolu ʻe Kalaisi. Kalaisi naʻe pekia maʻatautolu. ʻIkai ko e pepa naʻe toetuʻu. Ka ʻoku ne ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ne fai moʻoni ʻetau tuʻu. ʻA ia, hangē ʻetau tuʻu ko ē ʻa e ʻOtua, ʻi ai ha ongo loea ʻe ua ʻoku na tuʻu maʻatautolu ʻa e ʻOtua. Ko Sētane ʻoku fai ʻetau talatalaaki, ko Sīsū ʻoku ne fai ʻetau hūfekina. Fakafetaʻi ʻe ikuna pē ʻetau hūfekina ko ē ʻoku fai ʻe Kalaisi, mo ʻosi ikunaʻi ʻe Sētane e kolosi. Ke tau ikuna noa pē ʻia Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻA ia ko Loma vahe 8 veesi 35 ki he 30. Ko hai tuʻu ha taha, ko hai tuʻu ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa e mamahi, faingataʻa, fakatanga, ʻa e honge, fakapē, tuʻutāmaki, heletā, hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu. ʻOku ʻosi atu e ʻaho mo e fai homau tāmateʻi ko e popolo. Ne lau kimautolu ko e fanga sipi pē ke tāmateʻi. ʻIkai. ʻA e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu, seuke, ke tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko e ngaahi meʻa ʻo e lolotonga ni, pe ko e ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko e ngaahi mālohi, pe ko e māʻolunga, pe ko e loloto, pe ko e meʻa taha naʻa tuʻu. ʻE ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū, ko hotau ʻEiki. ʻE fakalau ʻe Paula ʻene ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau feinga ke fakamāvae kitautolu mei he tuʻutāmaki, e mamahi, fakatanga, e honge, e takapē, e taʻevala, faingataʻa, ko e heletā, ko e mate, moʻui, kau ʻāngelo, ngaahi mafai, ngaahi meʻa ʻo e lolotonga, meʻa ʻo e maama kahaʻu, ngaahi mafai, ngaahi māʻolunga, ngaahi loloto, mo e meʻa kehe pē fakatuʻu. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuʻu mafai ʻe tuʻu ke tohoakiʻi kitautolu. Ka ne tala mai ʻe Paula, ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Tau ikuna noa pē. ʻOku ʻikai ke tau fiefia pē ʻetau kei moʻui, ka ʻoku tau fiefia heʻetau ikunaʻi ʻetau ngaahi meʻa. ʻIkai pē ke tau fakalaka atu ai, tau fiefia ʻetau ngaahi mamahi, he ʻoku ne tohoakiʻi kitautolu ke toe fakaloloto ʻetau moʻui ʻia Kalaisi. Veesi 39, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fakatupu, ʻE lava fakamāvae kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA ia, hangē ha kiʻi tamasiʻi ʻoku ne puke nima ʻene tamai ʻi he fuʻu loto matangi. Neongo e mālohi e matangi, pea maʻu e puke ko ē ʻene tamai ki hono nima. Tautolu pē mo e fakakaukau ko eni, ke ke lau ke fakamāvae kitautolu ia mo e ʻofa ʻa e ʻOtua fai ʻa e ʻOtua Kalaisi, puke ʻaki kitautolu e nima. Sai, ko e anga leva ʻetau moʻui ko ē maama Loma vahe 8, ʻomi ʻe Loma vahe 8 e tefitoʻi akonaki ʻe tolu, ke tokoni ʻetau ngaahi moʻui fakaʻaho. ʻUluaki, tau tauʻatāina mei he halaia. He ʻoku ʻikai ha momoʻi fakahalaia kiate kitautolu. Tau ke kamata maʻu ai pē ʻetau ʻaho kotoa, ʻaki ʻetau fakapapauʻi kiate kitautolu, ʻa kitautolu ʻia Kalaisi, ʻoku ʻikai ha kei fakahalaia, ʻoku ʻikai ha momoʻi fakahalaia. Ko ʻetau tuʻunga foʻou he ʻao ʻo e ʻOtua ko e ʻia Kalaisi, kae ʻikai ko e ʻi he fakahalaia. Ua, ʻoku tau maʻu ha mālohi ke moʻui māʻoniʻoni. ʻOku tau lavaʻi e fuʻu feinga tau ʻoku talanoa ki ai e vahe 7. ʻO ka tau ka fetaulaki mo e ʻahiʻahi, ʻoua te tau feinga ke mālohi ke lavaʻi. Ka ke tau fou ʻi he Laumālie. Laumālie. ʻO tau ʻai ai ke mate e angahala, ʻaki e mālohi e Laumālie ʻiate kitautolu. Hono tolu, ʻoku tau maʻu e ʻamanaki lelei ʻo ʻetau ngaahi mamahi. ʻA ia, ʻo ka tau maʻu e mamahi ke tau moʻui, tau manatua Loma vahe 8 veesi 18, veesi 28, veesi 37. He ʻoku ngāue ʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē ʻo kau ai hotau ngaahi mamahi. Tau ʻamanaki kau he langilangi, pea ko e ʻikai ke lava ʻe ha meʻa ʻo māvae kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku fakapapauʻi mai ʻe Loma vahe 8. Mālō ange ia. ʻO kau kiate kitautolu. Tatau ai pē pe ko e hā hoʻo ongoʻi ʻi ho ʻaho ʻapongipongi. Tala kiate koe, ʻi he tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ha momoʻi ia. Kitautolu ʻia Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku tau ongoʻi ʻi he kiate kitautolu. Tau tala kiate kitautolu, tau mālō ange kitautolu he meʻa. Mālō kitautolu ʻi he ʻOtua. Mālō ange ngaahi meʻa ʻoku tau aʻusia. ʻA ia ko e fifili. Ko fē tapa ʻo ʻetau moʻui ʻoku kei fiemaʻu ai ke ke tui ʻoku ngāue meʻa kotoa pē. ʻEiki, tokoni mai kiate kimautolu. Pea mau tui pīkitai kiate koe. Vahe koe, fai mahino lelei kimautolu. ʻI he ngaahi lelei ʻa koe, mai ke mau fiefia. Ngaahi fāmili, ʻa ia ko e Kalaisi ko homau fāmili.